Alô? Pa gde si, amigo? Šta je s tobom, amigo? Gde pa gde si, ne javljaš se u pičku materi? Pa nije, amigo, na putu sam ludilo, jebeš i materi, telefoni me ubiše. Jel? Yes. Ubiše me telefoni, vidio sam si me zvao ovo ono, ali... Amigo, ja sam u Splitu u Seta, gori, šta ti, amigo? Pa gde si, gde šta da... Evo, amigo, u Šanku sam. U Šanku, ja rekao na terenu si, amigo, jebe. Pa sam se baš iznenadio, jebe. Rekao, pintlaš loptu. Amigo, hiljadu razloga je dovoljno dobrih. Dobro, amigo, je. Amigo, gori, Seta u Splitu, šta ti je? Slušaj, pa nisam još sad se nabucao to, pio sam neko vino, ne pijem i idem na put sutra, posle 5-6 dana i onda idem za Antaliju, znaš, kad se vratim. Da, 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 ali dođu Split. U Tursku tamo, znaš. Už dođu Split, jesi zaplavio Heineken? Amigo, slušaj, za jedno 15 dana nije nemoguće da banem, da vas iznenadim, jer. Doći ću vam s leđa, amigo. S druge strane Šanka. Aj, čujemo se, aj. Aj, amigo, aj. Aj, legend, aj. Ćao.